Hai khe Khowai ni simi je Agartala thang laisu lahar no tamoni bagwi tini norok amtwi khe kasuna nangkha? Puilano media rokno phung kaham. Tangwi chwng tini kasunani nangmaya. Kintu chini dukho bisoy chini Porokhalung to Paklabari je route khaijak tongo. A route o already carpeting choli tongkha, mane middling choli tongkha. Cholimani bisingtwi khe hotatte chini forest department rok, chini aroni chini contractor rokni duita JCB atkok tonwi rikha. Atkokma pore chini jonosadharon ang lama himya thangmaya himya wng tongkha. Onek dukho. Karon chini ang twi se chini Ramchandra Ghat ni borok rok bike, gari bebak twi phaio. Kintu a lama chwng naio, satung koni bisingtwi doti doti watwi phaiyasani bisingtwi a lama paikha hwnkhe chini khub kaham wngnai. Kintu obono o kamno twiwi ang chwng DM office o chini MLA sahib no saka, sapta 12 din wngkha, bono chithi rijak, kintu DM action ha, kunu action nahaya, SP no sajak, forest department sajak, PWD ni sajak, kintu kunu chini jonosadharon bai khe borok kunu kam khailiya. Chwng baidhotamulok chini dukho bisoy, borok prosason level tongwi phano se chwngno tini o lama o phainani baidho khlai rikha. Nwng je saka dara taisingo, contractor rok kasui toni hwnwi je se. Contractor rok kasui, contractor ni chini kam khainai rokni JCB rok joto off khai toni baikha. Tamoni bagwi? Tamoni bagwi le JCB no off khaina nang? Borok sao, forest, PWD tangwi chini lama no ko hadma tanchu. Kintu borok jodi forest department rok lama no borok lama no khairikha hwnkhe borok swkang bade kono notice rina nangmani PWD no, kintu kunu notice rijakya. Kam ordek choli thangkha, middling choli thangkha, aboni pore bo notice bo rijakya, kono rijak, hotatte borok thangwi JCB rok kam khainai rok twi phaikha, hwnkhe chini kam khainai rok lama off wng tongkha. Chwng naiya je borokni duijon ni kelenkari o chini public ni lama nosto ta wngthung. Chwng naio mo sapta kaisa ni bisingo chini lama poriskar wngthung, chwng dari dari no chini lama kaham wngthung. Forest department kok da saini kha? Forest department chwng kok salaikha, forest bai saka, PWD joto bai salaikha, kintu borok kunu response liya. Sapta kaisa sanmani 12 din naikha, kintu borok tak phano kunu result liya. Nge tabuk jora kebo kuno official babe phai kok? Tabuk jora kebo kuno official babe chwngno sapaiya kho. Already chwng bongno miya bo janokjak. Nini sinimung khe? Ang ani sinimung ang Ramchandra Ghat ni block president. না, না, স্যার, কি বিষয় নিয়ে এই আজকে রাস্তাটা অবরোধ করছে এই পাবলিক গ্রুপটা? এটা একটু, কোন বিষয় নিয়ে? একটু বলুন। অ্যাকচুয়ালি, এখানে একটা রাস্তার কাজ চলছে, আন্ডার কনস্ট্রাকশন, যেটার জন্যে আমরা ফরেস্ট ল্যান্ডের উপর দিয়ে রাস্তাটা হইতেছে, এই জন্য কোনো ধরনের ডাইভারশনের অ্যাপ্রুভাল নেওয়া হয়নি, যার জন্য এটাকে গাড়ি, দুইটা জেসিবি সিজ করা হয়েছিল। তো সে জেসিবিটাকে রিলিজ করার জন্য আজকে এই ইয়েটা। কেন জেসিবিটা সিজ করা হয়েছে, স্যার? কারণ এটা ইলিগেল কাজ করতে আসলো, যে ল্যান্ডে forest land, breaking of forest land without prior permission from the authority is an offense. আচ্ছা। And as per that offense, it was seized. And after seizure, there is a procedure for releasing the vehicles, and the system, as per system, it is going on. Claimant notice has also been released, issued, and the party has just prayed for the, I mean, the owner of the vehicle has claimed that vehicles are, I mean, those belongs to him. Sir, the He has praised, so he has submitted the prayer, and this prayer will go to my authority, and there he will release the vehicles. Sir, the public are raising voice against the forest department. So, what will be the prosecute now? Public, they are raising voice against us for what? On what? Because of stopping the work. We have not stopped the work. No, the public are We have not stopped the work. See, rules are made by the cabinet, and we are the one to execute the rules. We have to look after the things. So rule was, it was break over there, and we have taken the action. We have not done anything wrong. Public may be told someone, somebody may tell them that we have done this. No, it is not like that. Whatever we have done, it is as per rule. So, sir, what are you going to do now? I have requested my authority, as they have submitted the reply of the claimant notice, and hearing will be held, I think, by today, and as early as possible, it will be fixed. So the work will start again. So that the work can start. But the thing is that whenever there is any work over the forest land, say this road has been constructed over the forest land, they have taken prior permission, there was no issue. Yes. So everybody has to follow the rule. Everybody has to follow the law. So, sir, do you think that they have broke the rule? Do you think that they have broke the rule? Of course. Sir, your designation, please. I am SDFO. Thank you, sir. Tini oro je rasta do oborod khaijak tongmani, abo bo bisingni ya abo khaijagwi tongkha, ba tamoni bagwi wngkha? Actually, obo bepar khai kaisa lama, chini PWD, Podul PWD subdivision ni under o wngwi tongo. Nolongbari to ebong o je Porkalung jeta Tulabari, oro obdi already Mohanpur subdivision ni hoite khai paijak carpet. Hingke chwngbo obo connect khaina bagwi duita subdivision chwng oro lama already higher authority ni rwi onek obo fight khai chwng oboni sanction tubukha under special assistant. Hingke o lama chwng already JSB paikha, WBM 2 paikha, ebong earth leveling rok, subgrade rok, everything paikha. Paimani pore je WBM 2 khaithani, hothat khe forest department chini agency ni duita JCB borok seize khai tong. Oboni pore contractor denied khaikha, je na ang sana. Ebong bo onek chesta khaikha bara nahana bo. Kintu bara nahanani je bo khainai kebo bara rwna bo se. Sabik nijini JCB je thangkha khe hingke bui bahai khe rwnai se. Bo risk o borok rwnai. Hingke jeta land diversion ni bepar. O matter o ang kunu kok se tangwi sakha o lama already 2007-8 o, o pahar thani o lama khaijak. Oboni pore soling wngkha. Bibhinno somoye bibhinno toe wall, retaining wall wngkha, o ha romwi tonna bagwi. Karon if necessary, you can go to the site, on the site, and you can see that already there are cracks, old cracks, old brickworks are there. So, borok je kok sai tongo, je o lama diversion naliya, omuk temuk, ang mone khaio abo pura kheno. Karon chwng to samung department saboni bai khe saboni sarte. Public ni sarte khaina bole, o lama to te ani sarte ba keboni sarte, personal sarte ang khaiya. O lama ang saboni bai khaikha je chini borok yang yang laithung subida rwngthung hospital, ration, school, college, administration, block headquarter ni loge connect khai tongo, obo wngthung hinwi no khai tongo. Chwng to obo je ani personal issue tongo, ba kunu forest ni loge issue tongo. Tei land diversion ni kunu proshno se phaiya. Karon 2007-8 o se o lama tongo. Already there is agreement, there is a proof. So there is a proof means tamo o lama to already available. Sir, oro ki kuno rang chanan bagwi obo hai nung PWD? Obo le ang se. PWD ni oro rang ni logi kuno obo kwrwi. Karon chini PWD ni system chwng departmentally kuno khaiya. This all, everything is done with tendering process. Tei chwng oro o rang puisa ni kuno kok se. Ebong quality twibo chwng kuno compromise khe. Sir ni wngkha khai, sinimung khe? Ang SDO PWD Podumi subdivision. Hambai sir. হ্যাঁ, স্যার, এই রাস্তা তো যে রাস্তা করাইছিলাম, এই রাস্তাটা এখন যে বন্ধ রয়েছে, এই কোন বিষয় নিয়ে এই রাস্তাটা বন্ধ হয়েছে? এইখানে আমাদের পিডব্লিউডি দেখাই দিছে রাস্তা, রাস্তার মধ্যে স্লাইডিং ছিল, মাটি কিছু সরাই রাস্তাটা বড় করতে লাগে, নতুন রাস্তা হইতেছে, রাস্তার সাইডে দিয়ে ড্রেন হইব। হ্যাঁ, মাটি কিছু স্লাইডিং হইয়া মাটি পড়ে রইছিল, মাটিগুলি সরাইতে গেছে। হ্যাঁ, এমন সময় একদিন আইয়া ওই ফরেস্ট অফিস থেকে আমার গাড়িগুলি সিজ করা হয়েছে। এরপরে তো এই কাজ বন্ধ হয়ে গেছে গা। তবে আর আমি অন্য ওখান থেকে গাড়ি নিয়ে চেষ্টা করছিলাম কাজ করতে, কিন্তু কেউ আর ফরেস্টের ভয়ে কেউ গাড়ি দেয় না, তার জন্য রাস্তাও বন্ধ হয়ে গেছে, এইদিকে কাজ বন্ধ হয়ে গেছে। তো এতদিন বন্ধ রয়েছে, কেন কাজটা করাইছে না? না, না, বন্ধ রয়েছে তো, আর গাড়িগুলো তো কেউ জেসিবি কি আর নাই দাদা? হ্যাঁ? আর জেসিবি নাই, দুইটাই আছিল। না, না, দুইটাই আসছিল। আর নাই, এইদিকে আর জেসিবি নাই। কেউ তো আসে না তো এখানে। আপনি যোগাযোগ করছেন নি কোন? না, না, যোগাযোগ বন্ধ করাইছে, কেটা করাইছে? Forest department. হ্যাঁ? বন্ধ করাইছে কাজটা, ফরেস্ট ডিপার্টমেন্ট বন্ধ করাইছে। ফরেস্ট ডিপার্টমেন্ট জেসিবিগুলি সিজ করার ফলেই, জেসিবি ছাড়া তো এখানে কাজ করা যায় না। তার জন্য আর কাজ করা ভাড়া পাইছেন না বেশি জেসিবি। মানে দাদা, ওই বদ্ধ করেছে কি কারণে? মানে মাটি যে কাটা হইছে, রাস্তার কিনারে যে মাটি পড়ে রইছিল, এই মাটি যে কাটা হইছে, এই কাটার ফলে এইখানে কোনো লোক আপনার কাছে কোনো টাকা পয়সা চায়নি? না, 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 এইসব কোনো এরম জায়গা তো বিনামূল্যে শালবাগান খেতে, উদয়পুর, জামজরিতে না, না, এখানে কোনো গাছ টাছ কাটা হইছে না এখানে। না, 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 ফরেস্টার অফিসের সামনে মাত্র 100 মিটার সামনে শাল বাগান কাইট্টা বাড়ি ঘর বানাইতেছে। যে তারা এটা দেখে না, এটা দেখছে। এটা আমি কি করবো? এটা তো আমার কিছু করার নাই। আপনারা তো ভালো কাজ করতেছে। না, না, আমরা তো কাজ করতে দিয়েছিলাম। আমরা তো পিডাব্লিউডি দেখাই দিচ্ছে যে রাস্তা মাটি একটু সরাইতে হইব। আমি সরাইতেছিলাম। আপনার ফিডব্যাক কি রকম থাকবেন? তা আমি তো, আমার তো এখন চাই আমার মেশিনটি দিয়ে দিলে আমি আবার কালকে থেকে কাজ করবো। আজকে যদি দিয়ে দেয় মেশিন, আমি কালকে থেকে কাজ করবো, কাজ করে নেবো। না, আপনি ফরেস্টার, এই ফরেস্টার ডিপার্টমেন্টে কি বলবেন আপনি? হ্যাঁ, আমার মেশিনটি দিয়ে দেওয়া হোক, তবে আমরা কাজটা করা শুরু করি। মানুষের দাবি, আজকে এতটি মানুষ এই রাস্তায় নামছে, এই যে কাজের দাবিতে, কাজটা যদি মেশিন না ছাড়া তো আমি কাজ করতে পারতাম না। মেশিনটা পাইলেই আমি কাজ করতে পারবো। আচ্ছা, টেন্ডারটা কি, কত এস্টিমেট? এটা প্রায় 3.75 কোটি টাকার মতো এই এস্টিমেট এটা আছে। এটা কি ফুল রিপেয়ারিং না? না, না, এটা পুরা নতুন রাস্তা হইতেছে। আপনি কি জেসিবি ভাড়া তারা নেওয়ান যাইতে না? না, এখানে তো কেউ ফরেস্টের ভয়ে তো কেউ আইতেই চাইতেছে না। যে একজন মালিকের থেকে তো আমি আনুম, আনলে যদি পরের দিন এটা নিয়ে যায়গা, তখন এই খেসারত কে দিব? আপনার নাম? সত্য সুন্দর দাস। বাড়ি? খোয়াই। আপনি কি করেন? আমি কন্ট্রাক্টরি করি। আচ্ছা। ফরেস্ট ডিপার্টমেন্ট এখন কি বলছেন এই বিষয়টা নিয়ে? এই ফরেস্ট ডিপার্টমেন্ট তো ওখানে অফিসিয়াল ইয়ে দেখাইতেছে, অফিসিয়াল কি করবো না করবো, এটা তো আর আমি জীবনে প্রথম এইবার আমার এইরকম সমস্যা হয়েছে, আমি তো কিছু জানি না। এখন ফরেস্ট ডিপার্টমেন্ট কি করবো না, এটা ফরেস্টের ব্যাপার। ডিপার্টমেন্ট এখন যদি আপনার উপরে, আপনার জেসিবির উপরে মানে কি, ফাইন দিলে আপনি কি ফাইন দিয়ে সেটা নিয়ে যাবেন? না, না, ফাইন যদি আমার দেওয়ার মতো সামর্থ্য থাকে, হ্যাঁ। যদি এখন যদি আমাকে বলে 10 লাখ টাকা ফাইন দিতে হবে, তখন তো আমার পক্ষে সম্ভব না। তো আপনারা যে কাজ করেছেন, এটার কি কোনো term and condition আছে? আছে, আছে তো। নিশ্চয়ই ডিপার্টমেন্টের term and condition আছে যে এইভাবে তিন লেয়ার করতে হইব। আমি দুই লেয়ার করছি অন্তত, হ্যাঁ, আর এক লেয়ার করতে হইব। না, কথা হইলো ওইটা যে আজকে তো এটা ফরেস্ট জায়গা দেখেই তো আজকে এই সিজ করা হয়েছে, না? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। তাহলে এই জায়গাতে আপনারা কি যে সময় কন্ট্রাক্টরি কাজ করেন, এই কাজের মধ্যে কি আপনার terms and condition নাই? না, না, এটা তো ডিপার্টমেন্টে থাকবো, পিডাব্লিউডি দেখবো। এই ব্যাপারটা তো পিডাব্লিউডি দেখবো, এটা তো আমি কন্ট্রাক্টরে থাকবো না, এটা তো পিডাব্লিউডি দেখবো যে এটা ফরেস্টের জায়গা, আমি তো কইতে পারি না। আমি আইছি, মানে, ইয়ে থেকে, শহর থেকে, আমি তো কইতে পারি না যে এটা ফরেস্টের জায়গা না পিডাব্লিউডি জায়গা। আমার পিডাব্লিউডি কইছে, মানে আমি পিডাব্লিউডি জায়গা। মাটি সরাইছে, আচ্ছা, মাটি সরাইছে, ফরেস্ট ধরে লইছে নাকি? হ্যাঁ, হ্যাঁ। গাছ না কাটতে ওই? না, গাছ কাটছে না, গাছ না কাটতে ফরেস্ট তো ধরে লইছে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। তাহলে ফরেস্ট বেজাল হইব। না, না, গাছ তো কাটা হইছে না, গাছ না কাটতে গাছ কাটা হইছে না, শুধু মাটি সরাইছে। শুধু মাটি সরাইছে। গাছ না সরাইয়া forest. Thank you. Oro je chini ani Ramchandra Ghat constituency elaka o kaisa development ni samung choli tongmani, abo wngkha Paglabari to Tulabari jaga. Hinkhe abo forest department ni jaga kwlai hwnwi prai mas derek ni swkangno borok o je kaj khai tongmani jagani JCB khungnwi borok chis khai twi phaikha. Without notice, without information borok sara. Abo bai 2 mas jabot tabuk samung bondo wngwi tongo. Bwskango watwi phai tongo. Hwnkhe chwng nukha je abo jodi lama swlamwi rikha khe, Khowai bai Sodor twi khaiwi Aguli thanani sobse shortcut lama ebong a paharo tongnai Tiprasa rokni thangnani, phainani, hospital o thanani, office o thanani, sob kisu no subida. Hwnkhe thanai 11 tarik May o DM office o meeting wngkha. O prosongo no tisajakha chini borom gwnang MP bo tongo, chini oro jela sabhapati tongo, duijon MLA tongo, ang soho tinjon no chwng tongo, tai concern department ni joto officer rok no tongo, executive engineer, DFO tongo. Aphuru saka je chini borom gwnang DM saka norok wngkoni bisingo 7 din ni bisingo no norok mono solve khai pailaidi salaiwi wngko kam no suru khainani bagwi saka borok. Kintu 7 din laiman pore tini 10 din lai thangkha. Tini abono kono process khaijakya borok. Kichu khaiya. Hingkhe khe o development kam tabuk stop wngwi tongo. Hingkhe chwng chini borokni development, elaka development tei lukurokni thangnani phainani subidani bagwino chwng tini baidho wngwi chwng tini lama ma kasukha. Lama kasunani swkang 60 ghonta ni age DM no khobor rijakha. Police department no sajakha, forest department no sajakha, PW department no sajakha, kintu borok kunu initiative naya. Hingkhe aboni bagwino tini oro kosto khaiwi o amchaini lukurok tini chwng lama kasunani baidhyo wngkha, ebong chwng government no, prosason no sawi no chwng tini o movement ma khlaikha. Tabuk jora lama kasuma thaio kebo office mane wngkorok phai mano mala phaikha DM office ba SDM office wng borok. Borok tabuk phano phaiya kho, chwng nasingwi tongo, borok jodi assurance rikha khai chwng loge loge no, borok raite no assurance rikha khai loge loge no chwng lama kasuma chwng mwthagwi ri rinai. Sir, obo to lukurok thai khe public ni bagwi se lama swnam tongmani ba. Hinkhe oro obo hai khe je JCB no twlang thamani obo ki chaman da klai na chaya da klai? Na, omo to borok prosason bai, borok PWD bai forest department se borok salainani. Khe DM bo sai rikha je norok bisingo salaimo tatari khai ridi, kaj no stop ta khai di hinwi. Tarpore borok kuno initiative naiya. Obo to bongni se galti, oro public ni bo kwrwi, chini kebo ni kwrwi, chini ichha kwrwi. Je public no je hoirani khainani, tini je oro kwbangma gari kasujagwi tongkha, borok je durbuk bukhi tongo, oboni bagwi chwng dukhu prokash khaio. Tamo chwng omo naiya chwng, chwng kunu jagao kabono kebengnani chwng muchungya, hamari naio, hamari khaithun, chini lama slamjak tongmani, o dati dati o watwi phaiya song swkangno chwngno pai rithun. Kintu forest department oro kebengwi tongkha, o je kam khaimani JCB no twlangwi, tamni reason wi twlangkha abo, kintu borok tabuk kholosa khai saya kho. Borok sao, DM office o DFO saka je abo ha tano hinwi. Lama khaikhe to ha tanna nangnai. O lama to 2000 nini ko 7-8 no cholikha lama ka. Agini lama no it no uthogwi tabuk metaling khai tongo. Khe nwng it soling kha, metaling wngkha. A somoi khe nwng kunu sakya tabuk carpeting khaina somoi o kale nwng bai khai abono JCB seize khai tang kha ba. Bai khe twlang kha ba. Omono chini proshno. Tabuk government satung borok khwnani simi kaj chalu khainani khe chwng tabukno chini o kasuma no chwng mwthagwi ri. Hambai jotono no.